Сәлам һәр якшәмбе сулпыларда көтөп алыусы ҡыҙҙар, йондоҙҙар, егеттәр, бөркөттәр. Мин Алмас Таһиров һеҙҙе беренсе тур ҡатнашыусылары менән таныштырыуҙы дауам итәм. Беренсе конверт хужаһы Сафия Даминева. Уға 8 йәш, сәнғәт мәктәбендә вокал дәрестәре ала. Буш ваҡытында әсәһенә өй эштәрендә булыша. Йәнһүрәттәге йырҙар, клиптар ҡарарға ярата. Тағы ла тәбиғәтте өйрәнеү һәм математика фәндәре оҡшай уға. Сәскә һымаҡ ҡына ҡыҙыҡай, шундай матур 7 йәшлек, име? Мәктәпкә бардыңмы әле? Әйе. Беренсе класста уҡыйыңмы? Әйе. Молодец, шундай матур итеп йырланың. Һиңә мин ниндәй кәңәштәр бирер инем? Күберәк йырла, көҙгө алдында тороп йырла һәм хәрәкәт ашала бирергә өйрәнергә кәрәк дип уйлайым. Һиңә уңыштар теләйем. Шөғөлләнергә кәрәк күп итеп, йыр менән шөғөлләнергә кәрәк. Йырсы булырға теләйһеңдер, моғайын, шулаймы? Әйе. Андай уйың булғас, инде маҡсатыңа моғайын ирешерһең. София, һин иң мөһиме был конкурсҡа йырҙы дөрөҫ һайлағанһың. Йәшеңә лә тура килә, кәйефеңә лә тура килә, матурлығыңа ла тура килә. Һәм һин әлбиттә был йырҙы шундай матур кәйеф менән матур итеп, күңелле генә итеп, башҡарҙың дөрөҫ итеп. Афарин һиңә. Бына йырлағанда һин йылмайып йырлайһың бит инде. Бына ләкин был йырҙа һинең дәртең әҙерәк миңә етмәне. Икенсе турға киләсәктә моғайын үтһәң, кем белә. Йырлаһаң, дәртле йыр булһа, йылмайып йырлайым. София, жюри ағзалары биргән кәңәштәргә ҡолаҡ һал һәм конкурстарда ҡатнашыуыңды дауам ит. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Әбйәлил районынан Ринат Ғазалов. Егетте йыр, музыка менән бәйле бөтә нәмәле ҡыҙыҡһындыра. Яратҡан башҡарыусылары Радик Юлякшин, Ян Лира, Валерий Меладзе һәм Дима Билан. Хыялы телепортация ысулына эйә булыу һәм төрлө быуаттарға сәйәхәт ҡылыу. Һин фантазер, Ринат. Мин сулпыларҙа ҡатнашырға 10 йәшемдән теләйем. Мин уҡытыусым Зилә Лира Мазгаровна. Бөгөн мин беренсе тапҡыр сулпыларға килдем. Аҡты ташып, аҡты ярһып, ҡар һыуҙары. Шулдыр инде яҙың шашып, яр һыуҙары. Аҡты беҙҙең ҡар өҫтөнөҙә ҡалған эҙҙәр. Аҡты илап икәү бергә һалған эҙҙәр. Һин күбер ағыштарым, һин минең ағыштарым, һин минең шатлык илем, юғалтыу табыштарым, һин күмер ағыштарым.
Ринат, афарин кустым, шу хатлы матур итеп йырыңды башкардың. Һиңа әле мына һүз әйтергә лә куркам, сөнки киләсәктә һин ышанам, йондоз буларһың дип, академияга, ягъни училищега музыка ягынан укырга кирәме? Был тауыш югалып калырга тиеш түгел. Ринат кустым, һин безнең бөтәбезне дә әле илата яздың. Мөгаен телевизор караусы бик күп тамашачылар мөгаен шундай ук хистәр кистерәләр. Йыр бик ябай түгел. Шундай зур диапазонлы, киң диапазонлы йырды мына бөтә күңелен биреп, был йырды бит булай ябай гына йырлап булмай. Уга әгәр дә күңелеңде һалмаһаң, был йыр килеп сыкмай. Ә һин был эште башкарып сыктың. Мин дә мына Илнур агайның һүзләренә кушылам. Һине зур сәхнә көтә. Киләсәктә был эште ташлама, етди кара, әзерлән. Һәм без һине олы сәхнәләрдә көтәбез. Артык шаштырып та ебәргә килмәй, күз тиеп куймаһын дип куркытып тора, күкрәктән сыккан шул бәрхәт тавышың ысынлап та искиткес. Икенче яктан караганда дикцияһы, телмәрле бик матур бит. Һәр өнен ишеттем мин аның. Күз генә теймәһен һиңә. Киләсәктә Алла бирһә һине зур уңышлар көтә дип уйлайм. Ринат, һине котлайбыз. Һәм икенче турда һине көтеп калабыз. Ә без артабан атлайбыз. Киләһе конверт Бишбүләк районынан Әхмәтова Айгизәнеке. Уга 14 яшь. Алгебра, информатика, химия дәресләрен үз итә. Уның дуслары бик күп. Башкорт һәм татар халык йырдары менән бер рәттән заманча йырдарды яратып тыңлай. Ленар Белый, Илнур Рамазанов, Гөлназ Асаева менән танышкыһы килә. Мин йырларга, биергә, хүрәт төшерергә, тегергә, бәйләргә һәм гитарала, кубызда, думбрала уйнарга бик яратам. Мына вокал өстенән әзрәк һиңә күбрәк эшләр кирәк, сөнки мына һиңә 14 яшь, 14 яшьтәр өсөн безнең требование көчле. Шул минең кәңәшеңә. Ям? Шундай матур кызыкай. Сәхнәлә үзен нинди матур тота әле, ул килешлеген әйтеп, хәрәкәттәр яһай. Ә бына йырды инде яңлышрак хайлаганһың. Һинең тавышың ишетелмәне лә куйды. Икенчедән, йыр хайлаганда мәгънәһенә лә игътибар ит. Мин һиңә уңышлар теләйм. Артабанда сәхнәне ташлама, йырды ташлама. Әле һинең алда бик күп сәхнә көтә, зур юлдар көтә. Шуңа күрә күңелеңде төшермәй, артабан эшләвеңне дәвам ит. Кызганычка каршы Айгизә жюри әгъзалары шундай карар кабул итте. Ләкин һин үҙеңдең максаттарыңа тоғры кал. Ә минең ҡулымда 4-нче һәм һуңғы конверт. Уның хужаһы Балаҡатай районынан Әхтәмова Аделина. Үҫкәс йырсы яки музыка уҡытыусыһы булғыһы килә. Йондоҙҙарҙан Радик Юлияшин, Фәрхәт Ғәйнетдинов менән танышырға теләй. Сулпыларҙа ҡатнашыу күптәнге хыялы. Уңыштар һиңә, Аделина. Буш ваҡыттарымда йырларға, биергә, музыка тыңларға, рәсем төшөрөргә яратам. Радик Юлияшин, Фәрхәт Ғәйнетдинов
йырсларын янып тыңлайым. Кара урмандардың да буйдарында карт имәннәр кисең әлләли. Кара урмандардың да буйдарында карт имәннәр кисең әлләли. Бар йөрәктәр йөзәлер әрәмәлә күлдәрдә. Дускайдарым йыйылышкан сәскә атта гөлдәрдә. Бар йөрәктәр йөзәлер әрәмәлә күлдәрдә. Дускайдарым йыйылышкан сәскә атта гөлдәрдә. Кара урмандардың да буйдарында карт имәннәр кисең әлләни. Кара урмандардың да буйдарында карт имәннәр кисең әлләни. Гизем гелә, берлегәндәре менән. Без яшәйбез дус иштәрдең бер кигәндәре менән. Без яшәйбез дус иштәрдең бер кигәндәре менән. Без яшәйбез дус иштәрдең бер кигәндәре менән. Аделина, афарин, шухатлым матур ер безгә китергәнһең. Мына өске ноталарда йырлайһың, тавышың әзерәк алып итмәй, өске ноталарда, аскы ноталарда йырлаһаң, тавышың әзерәк калтырана. Киләсәккә һиңә уңыштар теләйем. Ошондый йырларда артабан башкар, һиңә мондай йырлар килешә. Төрле бәйгеләрдә катнаш. Киләсәктә һине зур сәхнәләрдә күрербез дип ышанам. Аделина, һине күрүебезгә бик шатбыз. Һин шундай матурһың. Менә һин сәхнәгә сыгып йырлай башлагас та, һине без хатта кайдан икәнеңде лә һорап тормыйбыз, чөнки һинең киемеңдән күренеп тора, һин балакатайда икәнең шулай бит. Һинең районга гына хас бындай күлдәктәр, артабанда ошондай матур, күңелле, дәртле йырҙарҙы шулай дәртләнеп, йылмайып, тагыла ныгыраҡ шөғөлләнә биреп башҡарһаң, тагыла һәйбәтерәк буласаҡ. Сәхнә һиңә килешә, һин сәхнәлә матур күренәһең. Сынлап та бына тыуған яғына хас булған кейемдә алып килгәс, шундай биҙәкле тамбур сигеүҙәр һиңә килешеп тора. Образың бик матур. Һинең телмәрең дә бик матур, хәрефтәрҙе асыҡ, матур итеп әйтәһең. Һ йырлағанда бик матур ишетелде. Афарин, киләсәктә һиңә уңыштар теләйбеҙ. Һәр саҡ шулай тырыш бул, ныҡыш бул, алдыңа алған хыялдарыңа ирешергә яҙһын киләсәктә һиңә. Киләһе тапшырыуҙа ла сираттағы 4 ҡатнашыусының сығышын ҡарарбыҙ. Һәр йәкшәмбе сулпылар сыңына уянырға онотмағыҙ. Ә мин, Алмас Таһиров, һеҙҙең менән киләһе аҙнаға тиклем хушлашам. Осрашырбыҙ.